Hoi anō rā e te iwi me whakawhiti atu tātou ināianei ki Taupō, kei reira a Parekura Horomia e whanga mai ana, tēnā rā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. He aha ngā tūmanako mō tā koutou hui i Taupō nā e hoa? Oh, kei te wānanga hoki tātou mō te āhua o to tātou rōpū me to tātou pirangi ei whai kaha a muri a ngā pirangi o tātou nāi Māori me ngā rōpū katoa o Aotearoa. Engari e hui noho tahi, e hui whakawhitiwhiti kōrero mō te huarahi a Kuni e tīmata mai i te whare mīere a Kuni. Me kōrero tāua mō tō koutou kaiārahi hou, mō David Shearer. Pēhea te mahi a David Shearer i te pā o Rātana ki ō whakaaro? Oh, e pai ana, e koi atu tana kōrero, ā, kī atu rātou ko Rāwiri Kutikuti, e pakipaki atu rātou, engari e rōrō atu toku tae i reira, e moe atu kei te hāpai atu te morehu a to tātou kaiwhakahaere a Rāwiri. Tokoiti ake koutou o Te Rūnanga Māori o Reipa i āianei, he pēhea nei te nui o tō koutou mana i roto i ngā whiriwhiringa a Reipa? Oh, i roto te wāhi tuatahi te front bench e rua anake ngā kanohi Māori e Scotty, a Shane rāua ko Nanaia, kāre e tae atu tērā whana rōrō atu i te whare mīere, me ngā tūru e whā hoki atu ngā kanohi Māori e mau tūru mō te whare mēere. Ko au, ko Nanaia Mahuta, ko Rino Tirikātene, me te wahine toa Louisa i tētahi tūru Pākehā i Manurewa. Tō koutou rangatira anō, a David Shearer, i haere atu ia ki tētahi o ngā pāmu Crayfer i te rā nei. Hei tāna, kei te nui ōna māharahara kei hoko aua pāmu ki tai, arā, ki tāwāhi. Kei te whakaae koe? Oh, tera no to tatou whakaaro he e hokona ki ratou o taua wahi e ngaro, ngaro atu mai rano. He aha ai e kare e whakawhitiwhiti tetahi kawenata e hoki atu ki a tatou nae Maori, e tukuna ki a tatou, kare hoki e neke atu tatou e ngaro atu i taua wahi. Engari na te mate hoki e hokona ki a ratou, e kare e tae te nui o te pai mō tātou o te tangata whenua. Ka puta te whakatau a te kāwanatanga e pā ana ki ngā pāmu Crayfer hei ao kōkō ake nei, he ai ki ngā kōrero. Me te aha, ki te whakaae te kāwanatanga kia hokona atu e rātou ki ngā Hainamana, ki te rōpū Hainamana e kōrerotia nei, ka werohia tērā whakatau e te rōpū o Michael Fay mā. Ka tautoko koe i te rōpū o Michael Fay mā me tā rātou wero i te whakatau kia hoko atu i aua pāmu ki tāwāhi? O, nā toku wero, he wero mō tātou nāi Māori, he Scotty, te tangata whenua. Nā te mea i reira kē rātou e wero atu, e mohi atu tātou te mamae i roto i a tātou, e mahi atu rātou tērā mahi ki a tātou i ngā tau a muri rā. Kei te ora haere atu te kamupene o Miraka, ngā Māori anake e tū atu tērā āhua, he aha ai e kare haere reira mō rātou e e tiki atu, e hopu atu ngā, ngā pāmu. Kia ora rā koe Parekura, ko te tumanako ia kia pai tā koutou hui, otirā kia puta ngā hua ki a koutou. Ngā mihi o te wā ki a koe. Tēnā koe Scotty.